tatou tapuai i le Atua. Na oo mai le afioga a le Alii ua faapea mai, aua e te faapea, o au o le tamaitiiti, aua o i latou uma ou te auina atu i ai oe, e te alu lava i ai. O mea uma foi ou te fai atu ai ia te oe, e te fai atu ai lava. Te i o tatou tatalo. E le faaitiitia lo matou loto talitonu i lou alofa. E te faaali mai i ou ala i lo matou ola. O lea ua matou fiafia ai e tapuai ma lagiina pea lou faamaoni. Ua matou valaau atu, se i e afio maia i o matou loto, e matalatala ai o matou manatu, e tuuina atu ai lenei tapuaiga ia viia ai lou suafa. Se i e afio maia Agaga Paia ai, ma manava ifo lou alofa i le tapuaiga nei. Matou te fesootai atu ai i le faatuatua i vaega uma o lenei tapuaiga. E ala lava iā Iesu lo matou Alii le tatalo. Amene. Tatou vivii i le Atua i Lona viiga e lima. Lima le viiga o le Atua. Amen. o le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia o lenei Aso Sa, ua aumaia e le tusi a le Perofeta o Ieremia i lona mataupu muamua, e faitauina e amata i le fuaiupu 1 e oo atu i le 10. Ieremia i lona mataupu muamua, lona fuaiupu 1 e oo i le 10. Faafofoga maia i le Afioga Paia a le Atua. O upu a Ieremia, le atalii o Hilikia, o le tasi o le aufaitaulaga o e nai Anatota i le nuu o Peniamina. Na oo mai le afioga a le Alii ia te ia i ona po o Iosia, le atalii o Amone, le tupu o Iuta, i le tausaga e 13 o lana nofoaiga. Na oo mai foi i ona po o Ioakima, le atalii o Iosia, le tupu o Iuta. Ua oo i le gataaga o le tausaga e 11 o Setekaia le atalii o Iosia, le tupu o Iuta. Ua oo foi i le tafeaga o Ierusalema i le 5 o masina. Na oo mai ia te au le afioga a le Alii ua faapea mai, “Na ou iloa oe a o le i faia oe e au i le manava. Na ou faapaiaina oe a o le i fanau mai oe. Na ou tofia oe e fai ma perofeta i nuu.” Na ou fai atu ai lea, “Auē, le Alii e le Atua, faauta, ou te le iloa ona tautala, auā o au o le tamaitiiti.” Ona fetalai mai ai lea o le Alii ia te au, “Aua e te faapea, O au o le tamaitiiti, auā o i latou uma ou te auina atu i ai oe, e te alu lava i ai. O mea uma foi ou te fai atu ai ia te oe, e te fai atu ai lava. Aua e te fefe ia te i latou, aua ou te ia te oe e laveai ia te oe.” Ua fetalai mai ai le Alii. Ona faaloaloa ai lea e le Alii o lona aao, ua pai mai i lou gutu. Ua fetalai mai foi le Alii ia te au, “Faauta, ua ou tuuina atu au upu i lou gutu. Faauta, ua ou tofia oe i le aso nei e pule i nuu ma malo, ina ia e liaina, ma lepetia, ma faaumatia, ma soloia, ia faatuina foi ma totoina.” Faamanuia tele mai le Atua i le tatou faalogo i Lana Afioga. Ia ia te Ia o Lona viiga e faavavau e faavavau lava. Amene. Se i o tatou tatalo. Lo matou Atua e, e te valaauina ma faaaogaina tagata uma e faia lou finagalo. E te topule i lo matou ola i lou finagalo saoloto, auā o i matou o au mea na fai. O le ala foi lea matou te lotu mai ai, e faaali lo matou ola faatuatua ma faafetaia Lau Afio i mea sili ua uma ona e faia. Ua faamalieina lo matou ola o lena foi vaiaso sa, a o feagai ma feau ma galuega le atunuu, ua faapea foi fanau i aoga ma le tapuaiga le leoa a matua i malu o aiga. Faafetai ua taunuu manuia fuafuaga fai a le tagata. E ui lava i le faigata o feagai pea ma le lalolagi ona o le faamai, peitai, ua matou faafetai i le taitaiga poto ma le mafaufau lelei na e tuu i o matou taitai, ua tapenaina ai le saogalemu i o matou ola. Faafetai i lou faamaise ma faamafanafana mai i o matou ituaso pogisa, ona o mai ma le tuua o i matou e nisi o o matou aiga. Ua mapu atu i ou aao alofa. Faafetai ua iu sailiga tofi a Amerika ma ona Territory. Ua faapea foi i lo matou atunuu nei, ua matou talia lou alofa ua ala mai i filifiliga a le tagata i o matou taitai. Faafetai tele le Atua i le saogalemu ua taunuu i ai ia fuafuaga a le tagata. Faafetai i lau Afioga Paia, ua avea ma tapasa e faatonu mai i lo matou savali. Faafetai Agaga Paia e, i lou tautoaluaina o le faia o filifiliga a tagata, ua foliga manuia ai le tagata ona o lou musuia o matou loto i mea lelei. Faafetai Iesu i lou soifua, ua fai pea ma manulauti o le ola o le tagata faatuatua, ua faalototele, faamafanafana ma faamalosi ia i matou i ituaso fiafia ma ituaso e le taugamalie o matou ola, aemaise le faamoemoe na tuuina mai i lou maliu ma lou toe tu, ua valaauina ai le Ekalesia e fai ma ana misiona le talai o lea talalelei, ia faaolaina ai le lalolagi uma. Ia i lau afio le viiga e faavavau e faavavau lava. A ua matou faatoese le Alii e, ona o le le tonu o matou ala e faataunuu ai lou valaauina o i matou. Ua faafiapopoto i matou, auā ua faamuamua lo matou tuuinanau ma lo matou vaai ifo ia i matou lava i tofiga ua valaauina ai i matou, a ua le iloa le ola auauna ua mafua ai lo matou filifilia. Se i e faamagaloina lo matou ola fia pule, fia sao, ma le ola faafoliga i luma o tagata, ina ua pulea i le faamaualuga ma le fia tauimasui mea matou te fai. Faamagaloina le amio leaga ma taupulepulega le tonu ua fafauina i o matou loto, e faaleagaina ai i latou o lo o faia pea le mea lelei ma faalologo atu i lau taitaiga alofa. Ua tauaso o matou mata e iloa ia mea sili ua faia e isi, ina ua tulituliloa i le vaai masei o matou loto. Ua avea o matou loto ma nofoaga o Satani, ae le o lau afio. Se i e faamagaloina lau fanau agasala. Faamagalo mai le pala aai ma le fefevale ua teena ai lou valaauina, ua avea ma faavaivai i olaga o a matou fanau. Faamagaloina foi i latou ua tali atu i lau valaau e auaunaina lau afio i tofiga ua filifilia i ai, pe a le faamaoni, ina ua saili mamalu ai le tagata ae faagalo le avea ma au auauna. Ua avea i matou ma kerisiano le alolofa, e ui ina matou taulagiina pea le alofa. Kerisiano le faamaoni, amio piopio ma faafoliga. E ui o ia manatu o lo o matou tautala pea i ai i le leaga. O ia mea uma, faatasi ma le tele o agasala ua matou faia ma le le iloa, ia ui magalo i lou toto paia Keriso. Ua matou tatalo, se i e faamanuia i tofiga eseese o lo matou valaauina. Ia paia lau afio i anava tausia o lo matou faaaogaina i au feau. Alofaina so o se ituaso e faatinoina ai o matou valaauina, ma taitai ese i matou i faaosoosoga e pauu atu i ai lo matou ola tautua. Ia avea pea i matou ma au meafaigaluega e te fia silasila i ai o aso uma ma e faamanuia. Manuia o matou matua matutua i aiga ma fale faapitoa ua tausia ai. Se i e alofaina e o mamai i aiga ma falemai. Avea pea lau afio ma toomaga o latou mafatiaga. Se i e faamanuia i auaunaga a au auauna fomai. Ia tumau pea i le faatuatua ma le alofa o lau afio, e faia ai o latou tiute ma le faamaoni. Manuia fanau ua tuuina mo lau galuega, i latou ua aoaoina ma e ua galulue e talai lou finagalo. Ia maelega i le faatuatua. ma taumasuasua o latou ola i le faamaoni. Alofaina foi fanau i aoga. Manuia le alosuega o lenei tausaga. Faataumamaoeseina i fualaau ma vailaau faasaina o ava oona ua aafia lo latou ola. Manuia fanau ua nonofo ma aumau i nisi itu o lenei atunuu ma atunuu e mamao. Alofaina foi fanau i vaegaau a Malo, se i e faaali lou mana laveai ma valaauina pea tupulaga e faataunuu lou finagalo alofa. Alofagia o latou valaauina eseese i aiga, i nuu, malo ma lau galuega. Faatupuina taleni ua e tuuina ma iloga ai o latou ola. Ua matou tatalo ia alofagia Samoa i sasae ma sisifo, i ana faigamalo ma ona taitai, aiga, i nuu ma ekalesia. Faamaise lau afio ma ia e faamanuia ia i latou ua le manuia le taumafai i lenei foi tausaga i faiga filifiliga a atunuu. Faamanuia lau afio i iuga o faiga filifiliga ua taunuu i ai nisi itu o le lalolagi. Avea pea ou tagata ma au meafaigaluega e ala mai ai lou finagalo valaau mo i matou. Manuia taitai ua filifilia, o e foi ua le manuia, se i e faamafanafana ma faalototele e talia lou finagalo ua ala mai i filifiliga a tagata. Ua matou tatalo atu, ia vave maia se aso e taunuu ai le lalolagi i lou saogalemu, aemaise i le tauiviga o feagai pea ma lenei faamai. Ua matou tatalo, faamanuia taumafaiga uma a le tagata mo le sailia o se laveaiina ona o lenei faigata. A matou faalogo i lou finagalo, faaaogaina le tagata ma le le atoatoa o le tagata agasala, ae faalagolago atu e faafesootaina i lou Agaga Paia i loto o au fanau, uiga loloto o au afioga alofa. Ua matou tatalo atu ma valaau atu e ala ia Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. Tatou tapuai i le Atua i le pese 218, 218 le pese. Amen. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua o le lauga i le mataupu o lenei vaiaso sa, ua aumaia i le Tusi Faitau o lenei aso i le fuaiupu e 5 ma le fuaiupu e 6 o le Tusi o Ieremia. Na ou iloa oe, a o le i faia oe e a'u i le manava. Na ou faapaiaina oe, a o le i fanau mai oe. Na ou tofia oe e fai ma perofeta i nuu. Na ou fai atu ai lea, Auē le Alii e le Atua, faauta, ou te le iloa ona tautala, auā o au o le tamaitiiti. O lo o autu manatu o lenei aso sa i le valaauina o Ieremia. O le valaauina o Ieremia. O le valaauina o so o se tagata i se galuega faapitoa. Tatou te faatuatua o le tofiga lea a le Atua ia te ia. Aua o le valaauina, o se tofa ma se utaga mamao lea ua faaalia ai le lililo ma le mataisau poto o le Atua i e filifilia. Ua iloga filifiliga e faia e aiga mo o latou matai taua, aua e fesueai ma fevailiai le tofa i aiga e saili ai se tasi. O nisi aiga e asoa pe tausaga o tausaili se tofa. Aua a faatamala le filifilia, e feagai lena aiga ma faigata i le lumanai, aemaise lava le tagata le alofa ma limauamea i lona aiga. Aua so o se tasi e iu i ai le filiga a aiga, ma valaauina e tauave suafa o aiga, e tatau ona i ai le alofa, le faimeatonu, e tutusa ai le vaai i tagata uma ua i lana vaaiga, e tautala i le faamaoni, ae sili ai le faalagolago ma le faatuatua i le Atua, e auga i ai nafa o lona valaauina ma filifiliga na te faia. Ia taliaina foi e le ua valaauina e tauave lea suafa, o ia lava ua valaauina e le Atua e faia lea faiva mo lona aiga. O lea foi e lagonaina ai le mata'u i le Atua i so o se taimi na te tauaveina ai ma le faaeteete anava tausia o lea faaeaea a aiga. Ua le faapea le valaauina o Ieremia e le Atua e fai ma perofeta, auā o Ieremia ua faamauina na valaauina e le Atua a o le i avea ma tagata. Sa faapaiaina foi e faia lea galuega ae le i fanau mai i lona tinā. O ia o se perofeta talavou na valaauina e le Atua mo lana galuega ma galue ai mo le 40 o tausaga, e faapitoa mo le nuu o Iuta. O ia o le atalii o le ositaulaga o Hilikia i Anatota, o le nuu o Peniamina. Sa avea ma perofeta i nofoaiga a tupu e toalima mulimuli ane o Iuta, ae le i faatoilaloina Iuta e Papelonia ma faaleagaina Ierusalema le aai, seia oo ina avea faatagata o tauaina le nuu o Iuta ma lo latou tupu o Ioakina ma le perofeta o Esikielu i le pule a Nepukanesa. O ia mea uma na tutupu, na molimauina e le perofeta o Ieremia, a o lea lona valaauina e le Atua, na te momoli le feau faapitoa o le faamasinoga ma le faasalaga mo le nuu o Iuta, ona o lona tuua o le Atua ma le feagaiga, ae faasaga i atua ese. E ui ina faia e le tupu o Iosia le fuataina o le tapuaiga mo Iuta, ma lafoaiina ai le tele o tupua i nofoaga na tapuai ai le nuu i mea maualuluga, faatasi ma le faamamaina o le malumalu i ipu na faia mo paala ma asaura sa i le malumalu, faatasi ma faatusa o le lagi sa i ai. Sa ia faatonu Hilikia le ositaulaga ma e na fesoasoani ia te ia, ia laueseina ia mea uma mai le malumalu, ma susunuina ai i tua o le aai o Ierusalema i le fanua o Ketarono, ma avea le efulefu o ia mea na susunuina i Peteli. Sa aveesea foi e Iosia faitaulaga a Paala ma Aseira, na faatuina e tupu o Iuta, e faamu mea manogi i mea maualuluga i aai o Iuta. Ua ia susunu foi le faatusa o le tupua o Asaira sa i le malumalu, ma tuuililiiina. Ua ia lafoai ona lefulefu i luga o tuugamau o tagata oti o le nuu. Ua afifi le feau atoa o le valaauina o Ieremia i le iloa o le Atua na te aumaia le iuga o Ierusalema, le aai paia, faatasi ma le tulia e le Atua o ona tagata o le feagaiga mai le aai, na ia foai atu mo i latou. O se mea na taunuu lava ina ua faaleagaina le malumalu ma avea faatagata o taua e atamamai ma ona taitai, faatasi ma e malolosi e le nuu, e le tupu o Papelonia, ma faaaogaina a latou taleni e fausia ai manuia mo lona Malo. Na taunuu ona perofetaga mo Iuta a o ola pea. Sa tuua e Ieremia ma e na totoe o le nuu i Ierusalema, ma vaaia e le kovana na tofia mai e le tupu o Papelonia. Peitai, na faamalosia e saili sona lafutaga i Aikupito, ina ua faatautee tagata o le nuu i pulega a Papelonia ma le taitaiga a Setekaia le tupu, na tuuina e Nepukanesa i le nofoalii o le Malo o Iuta, ma faaauauina ai lana galuega i Aikupito. O i foi na gata ai le toe iloa o le perofeta o Ieremia. Ua le maua i faamaumauga mea na tutupu i lona ola a o i ai i Aikupito. Ua faatauaina lona valaauina i lenei Aso Sa, ona o se perofeta na valaauina o itiiti po o se tama talavou. E le gata i lea, o le mamafa o le galuega na faatonu e le Atua na te faailoa atu i taitai o le nuu ma tagata, i le malaia o le a oo i tagata ma le nuu, ona o le agasala ma le faatamala o e o taitaia le nuu. Sa ia tali atu i lona valaauina mai le Atua, Aue, le Alii e, le Atua, faauta, ou te le iloa ona tautala, auā o au o le tama itiiti. O se tali ua faaalia ai lona loto maualalo i le tofiga paia, mamalu ma le faigata ua valaauina ai o ia e le Atua. Ua aumaia ai foi lona lagona, le lagona taatele o le fefe e fesagai ma tagata, auā ua na o se talavou. A ua avea lea lagona ma ala ua tauina atu ai e Ieremia i le Atua lona teena o lana valaau. Peitai, ua faaali atu e le Atua i le perofeta lona filifilia ma lona saunia. Ua le faalagolago lea i sona poto faafailauga ma sona agavaa. Ua le faalagolago foi i le matua o tausaga o lou olaga, a o le galuega e faalagolago atu i le Atua ma Lana taitaiga alofa. E leai foi se tasi e tu mai ia te ia i taitai o nuu ma tupu e auina i ai o ia, auā ua i le Atua lona laveaiina. Ua le ese ma le valaauina o Mose e aumaia Isaraelu nei Aikupito, ina ua fetalai le Atua ia Mose mai le laau talatala i faatonuga o lona valaauina. O lea foi le manatu na ia Mose, a e alofa le Alii e, o au o le tagata e le iloa fai lauga, talu anamua ma onapo nei ua e fetalai mai ai i lau auauna. Ua le matala lou gutu, ua le matala foi lou laulaufaiva. Ona fetalai atu lea o le Atua ia Mose, o ai ea na faia le gutu o le tagata? Po o ai na te faia le gugu po o le tutuli, po o le vaai po o le tauaso? E le o au ea o le Alii? O lenei, alu ia oe, o au foi ou te faatasi ma lou gutu, ou te aoao atu foi ia te oe i upu e te tautala ai. Na faia ai e le Atua ia Mose le mea ua ia fai atu ai ia Ieremia. Ua faapea le faamanatu na avatua ia Ieremia i lona manatu, o ia ua na o se talavou, aua o lona valaauina ua le inaua talavou. Peitai o le valaauina o Ieremia ma lona filifilia, na tupu a o le i afuafua le ola na tauaveina e lona tinā. O le finagalo alofa o le Atua ua saunia ai Ieremia o lana meafaigaluega. Ua le tauina atu lea faamanatu ina ia mitamitavale ai le perofeta, a ua faailoa atu ai ina ia ona iloa le finagalo o le Atua mo ia, ma faamalosia ai lona loto. E le gata i lea, ia talia ai i lona loto ana matafaioi, ia o faatasi ma le finagalo valaau o le Alii. E ui i le loto faatautee o Ieremia i lona valaau, a ua aumaia o se faamanatu foi mo tupulaga uma. O lo o tumau pea le finagalo valaau o le Atua mo tagata uma, e oo lava foi i fanau, aua ua ia faaaoga tagata uma, e le fuaina faapei ona manatu tagata. Pau o lea, ia usitai atu i lana valaau, ma talia i le loto maualalo le faaaogaina. Sa faatauvaa i le manatu o Iese ma lana fanau matutua Tavita. O le uii o le fanau, sa leoleo i le lafu mamoe a lona aiga. Peitai, na fai atu Samuelu le auauna a le Atua, ina ua sailia se sui ia Saulo, le tupu le faalogo o Isaraelu. E le vagaia lenei la o ai seia sau o ia. O le talavou na tautua faamaoni i lona aiga, na ia fasia le leona ma le ulosa, na faafefeina le saogalemu o mamoe o lona tama. Sa ia faaaoga le suafa o le Atua e tau ai ma Koliata le tagata malosi i le vaaiga tagata. Sa faifai i le itutau a Isaraelu ma tautala i upu faamaualuga ona o lona malosi. E alu atu Tavita e tali i le manao sa ia lagitau ma luiina ai le itutau a Isaraelu, ae inoino mai le toa o Filisitia, aua o le tamaitiiti. Sa ia fai ane ai, “O au ea se uli ua e sau ai ia te au ma na tootoo?” Peitai e le i avea lea ma ala na faavaivaiina ai le loto o Tavita. Sa ia tauina le taua ma le toa ma manumalo ai. Sa ia auauna ia Saulo le uluai tupu o Isaraelu. Ua fesili ai Saulo, “Se atalii ea oe o ai se?” O Ioane le Papatiso, Sa faatumuina e le Atua Paia i Lona Agaga, a o le i fanau mai e fai ma teuteuala o le Mesia, na ia papatisoina Iesu ma tautala i le amiotonu e faasao le amio leaga a Herota i le mulilua i le toalua o lona uso, sa faia ai le togafiti leaga i le fafine na faufautane ia Herota ma fasiotia ai Ioane i lona manao na ia tau atu i lana tama e fai atu ia Herota. Na avea ma faafefe ia Herota ina ua manatu ia Iesu o Ioane le Papatiso sa ia fasiotia ua toe ola mai. O Timoteo foi le tama talavou, na fai ma mata o Paulo le Aposetolo i aulotu na ia faatutuina ma momoli le talalelei i le Alii o Iesu. O Ieremia le perofeta talavou, na auina e le Atua i tupu ma taitai o Iuta. Sa faatonuina foi lona filifilia e pule i nuu ma malo, e talai atu le liaina, lepetia, faaumatia ma soloia o malo ma tagata uma e faatautee i le finagalo o le Atua. Sa ia talai i aai ma ala uma o Ierusalema, peitai e le i faalogo le nuu ia te ia. Sa faia lea galuega mo le 23 o tausaga i Ierusalema, a o lumanai ai le avea ma le soloia o le nuu e le Malo o Papelonia. Peitai e le i i ai se fua mai. Sa tele foi ina faafefeina ai lona ola, ae na tumau pea le tausiga alofa a le Atua ma leoleoina ai le mataua o tagata, o e na taupulepule faaleaga, foua ma fasiotia o ia, a o ia faia le galuega a le Atua i Iuta ma le aai o Ierusalema. Sa sili ona tupu lona le fefe ma le lototele ina ua faapaiaina o ia e tautala ai, e momoli le finagalo o le Atua mo Iuta. Ua pai atu le Atua i lona gutu, ma tuuina ana afioga i le gutu o Ieremia e tautala atu ai. O se feau faamafanafana o lenei aso Sa, faapei ona faaaogaina e le Atua Ieremia e momoli lona finagalo. E mafai foi e le Atua ona faaaogaina o tatou tupulaga talavou e faia ana feau. Ua le ese lagona o Ieremia ma tatou foi. E taua le maua o le loto maulalo e feagai ai ma valaauina i so o se tafa o feau e faaaogaina ai. E taua foi le maua o le manatu o tatou tupulaga, o tagata e faatauvaa, aemaise lava pe a faaeetia i tofiga ma mamalu o aiga, o tofiga i aulotu ma ekalesia, pe a valaauina i tiute faapitoa o faigamalo ma nuu. E taua le iloa ona faaaloalo, ma ia manatua foi, so o se tasi e valaauina, e le mo oe, ae e te fai ma auauna i e ua valaauina i ai oe. Faapei o Ieremia, e ui i le faigata o le fesagaiga ma tupu ma tagata o Malo, e le mafai ona taofia ai le feau ua auina e momoli, aua o le alofa moni lea mo e ua auina oe i ai, tusa lava po o le a le faigata. O se faamanatu lea mo talavou uma ua valaauina i so o se galuega. Mafaufau i le Atua o Ia ua valaauina oe, ia e galue ai o le auauna a le Atua, so o se valaauina ua filifilia i ai oe. Ia le faamaualuga pe a faaeaina oe e tagata. Aua e toatele tupulaga ua faaeaina, ma sao i le ulu le salu mamalu. Ua le iloa ai ona ava i le tagata matua. O nisi foi ua faaeaea i ai aiga i matai ma aulotu i tofiga. Ua oo lava i matua ua manatu e tatau ona faaaloalo ma faalogo atu ia i latou. Ua aoao mai le valaauina o Ieremia, o Tavita, o Ioane le Papatiso, o Timoteo mo i tatou i lenei Aso Sa, o talavou na iloa le alofa o le Atua i o latou faiva faatinoina. Sa faamanuiaina o latou olaga, aua na ola matatao i le Atua i o latou valaauina. Ia le galo lea i lou tauave o nafa o lou valaauina. O Ieremia, o se talavou lototele, sa mata'u i le Atua i lona avea ma perofeta. E manatua e nisi, o le perofeta tagivale. E le i tagi Ieremia ona o ni vaivaiga. Na te le i talai atu foi mea tiga ona o lona loto, ae o le Atua ma le galuega na valaauina i ai o ia. Peitai, na tagi ona o le alofa i ona tagata ma lona Atua, faapei ona tutulu le Alii o Iesu, ona o le alofa ia Ierusalema le aai paia, ina ua lilo ia Ierusalema mea e manuia ai. O le tasi o vaivaiga o tagata, o le fefe e tautala faapei o Ieremia. A ua faamanatu mai mo tupulaga ma tagata uma, o le faamoemoe i le Atua ma le faamaoni, e mafai ai ona foaina le oa o le gagana, momoli feau aoga o lo tatou valaauina. Faapei o Mose le toa o le aveesea maia o Isaraelu nai le pologa. Faapei o Isaia le perofeta, na manatu ua le tatau o ia ma lea feau paia, aua o ia o le tagata agasala. Ona aumaia lea e le agelu le malala ola mai le fatafaitaulaga ma faapai atu i ona laugutu. Ua faamamaina ai lana gagana tautala e folafola le talalelei i le Atua. Ia le avea o tatou vaivaiga e manumaloina lo tatou malosi ma agavaa ua faataleniina ai e le Atua o tatou ola. Faatuatua ma le le masalosalo i le Atua ma Lona alofa, e mafaia ai mea tatou te manatu e le mafaia. O lea foi na mafaia ai e le talavou o Ieremia ona talaiina atu le finagalo o le Atua mo le nuu o Iuta. Na alu ane le tasi taulealea ia Iesu, e fesili i se mea na te faia e maua ai le ola faavavau. Fetalai atu Iesu, ia tausia le Tulafono. Peitai ua ia fai atu i le Alii, na ou tausia mai lava o ou itiiti. Ua silasila Iesu ia te ia ma fai atu, alu e faatau au mea ma ave i tagata matitiva, ona e sau lea e te mulimuli mai ia te au. Molimau le tusitala, ua faanoanoa o ia ma alu ese, aua o le tagata tamaoaiga i oa o le lalolagi. O e fia maua moni manuia o le lagi. O e faamaoni i lou valaauina e te fia maua ai ia manuia. Ua aoao mai mo i tatou, o e fia maua moni manuia o le lagi, o e faamaoni loto e tali atu i le valaau a le Alii. E talia Lona alofa na faaalia i Lona soifua sasaa mai mo i tatou, ua tatou maua ai le ola. Ua Ia valaauina i tatou e fai ma ana meafaigaluega. O le a lau tali? O le a lau tali i lea faaaloalo a le Alii? Na ou iloa oe a o le i faia oe e au i le manava. Na ou faapaiaina oe a o le i fanau mai oe. Na ou tofia oe e fai ma perofeta i nuu. Ona ou fai atu ai lea, Auē, le Alii e le Atua, faauta, ou te le iloa ona tautala, auā o au o le tamaitiiti. Valaauina o Ieremia. Amene. Tatou pese i le Atua i le pese 224. 224. O le tatalo faamanuia. Faatonu mai oe i ituaso matou te le manatunatu ai i ou ala ma lou faaali mai. Se i e faalototele mai pe a faavaivaiina o matou loto i totonu ia i matou. Ia matou malolosi ai e faia lou finagalo o lenei foi vaiaso sa. Ia tumau mai lou manuia ma lou filemu le Atua lo matou Tama, Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma le Agaga Paia lo matou Fesoasoani o i tua souma, ia i ai i o matou ola uma faatasi ma lau fanau i le lalolagi, nei e faavavau e faavavau lava. Amene.